Ah, Robi rekang aku pepo dengkalinga. Dengke muka Robi lah. Ah, Robi rekang si sahabat ini. Udah pernah dia katanya taruh. Apa? Ini mau putajeng. Dolo. Amo bira kan mamali-mali nasa ditaro. Dolo, dolo, gerta maka. Tapi kutang-atang. Si pungata sisseng. Mapana pol gerta tai. Loki maga. Wis, Bang. Kan lona patuju tu matoae. Makkedai lokuni mula tuki rumah kunring puje. Welliki doang lo ke gro. Oh, penting ladde. Bakui kuduaki. Tapi di sami ke bola. Iga bola? Ulana petta. Oh, ya, makkacamata de? Iya. Mau cantik mi tona, no? Gitu. Udah laku lagi. Dolo. Itu mata dolo bicara slow petta ni. Ba. Pak masak siri mu pas dia bicara slow calon motor. Tenang bawa ni. Ni apa ko ya, Dek? Wande mata ni. Kocok-kocok bangsa ni, ye. Yang penting jangan sembarang di Pak masak sekat tu. De, anak sembarang di pun. Assalamualaikum. Sira. Waalaikumsalam. Lagi tu, Ndi? Ke DC watang ke CD. Oh. Tamani, Bre. Saya juga bisa CD pada dulu. Assalamualaikum. Lagi. Ayo, adek tu. Bara engka katta ta. Bang, Puang, kami tua katta deceng. Ya. Nabbeka dolo bulena, tabbakani hitunganna bunga-bungae, simuni toni munu prakkusengnge. Jadi engkaro tiwi anggotaku kasi lo pappattuju aseng barakko masih cocok bicara. Iya. Iya deh. Iya. Oh. Macam sedding. Cocok mo? Apa sih cocok nih? Iya, bah. Mappakkua katana, Puang. Iya. Isi tongenna kesina naikang, anu, Am Sabra. Denis kesi, anu, Denis makkaja-kaja nro, anu. Jadi, wattong atau seddi makkeda magello pangku kenna. Nah, jadi ero tirakki, siapa tahu wedding si cocok sibawa anutta to. Iya. Kalau memang pale wedding mo, lo to tanangi kira-kira siaga ro, anu, di, pabbelancana. Pakkatu biasa cerita makkeda di belanca, sibawa dui menre. Iya. Ya, ku wedding diteppu ro supaya wedding kasi lisu manu to. Apa kebanni? Iya, atau akkatta ta, insyaallah tarima ni. Iya, alhamdulillah. Tapi kalau doi balancana, lo dicerita, ya pura nawala denna, 100 juta. Jolo polo ka makkutana. Iyaro 100 juta pa tau? Seddi mo. Cedde? Ya. Wah, ya di kampokku ko 100 juta mangata pau runtu. Kampotta? Oh, iya di. Tapi wedding muka paro di anu di, dicak cerita pemaro makkeda. Kalau cocok gaga kan, di set ko cocok gaga biasa ngono de pakai doi. Ni? Ya. Pak deceng ceritanya, deceng. Pak ko mapassa wega yang kasi tanya lete-letena nolo tak busuk itu. Tapi marippe kapang. Nasaba ceritana to Wendi. Dulle kamu wale aro. De, papa ko iyaro curita wedding mu dia taro atoro. Kalau si cocok metto matu nana eka wedding mo di anu matu dipasituju. Tapi de mappakkoe. Taro ko jalo lisu mabbicara sibawa keluarga besar ri. Iya. Mada seddi saba. Iya, dinu teka. Ba. De na pakasiri sigi ku masalah pakmani ba. Lisu mo ki. Dolo maccurita, Pak. Baik, ba. Ya, de no soro ro. De na tasoro di ro. Lebih ra de na botting anakku. Oh, mata tuju toki di. Tapi de, insyaallah. Makin ore. Di sini pula. Kasih banyak, Pak, ya, Puang. Jadi kalau mana kakak tuh memang. Ya, utajeng toki tuh. Ba, tajeng ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Lisu ni, jangan mondok itu, he, Pak. Kan itu 100 juta. Magani saba? Tiga di rumah lu 100 juta. Sitengnga we ero pette lalo de tu we kapang. Cuma ero cerita nak kita orang atau mappakkuani he. Lisu ki jolo di bola e, tapasokku ni wedding dipasokku e. Pak manu de, mappoji muki. Bah, di mappoji ni kesina anu petter. Bah, jadi ya apa matu se telpo-telpo berak wedding mau berubah pikiranna. Mate sedding. Bah. Oke, Pak. Di sini berada. Iya. Dol, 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 dol. Mau udah sanro bawah nih. Di sudah meriwing. Jadi lo meripe, eh? Iya, sebetulnya Chris. Sanro. Baju saparaki. Iya, di. Ini. Oh, iya nakaparuki. Sanro. Jeraki, jeraki, jeraki. Tadengki deh. Wah, jago, Fa. Kenapa jam sih? Kasih nah. Halo, Junedi setade? Iya. Aga ta tedeng? Sapikku. Sapitta, halo. Oh, de tedeng. Ki makkianakku tu di mudun bulu e. Nah, sapi lai sapikku. Hah? Sapi lai. Sapi lai? Aduh, ujak komba toni. Tadi dulu. Awwa, sanro ketulu-tulu apa le ro e? Kalau bangsa apa aku teh? Kidi cede bubu ge. Bangsa apa aku? Bah, iya. Ketu. Makasih, Kak. Iya, iya, bah. Re, aku tutup gina. Iya. Telepon dulu Ustaz sih, Wang. Onras tu sawa aku. Halo, assalamualaikum, Ustaz. Thank you, Ustaz. Iye, lo kami ki jalo Cina situ, Ustaz, penting. Wah, yang kini rusak ba, mamali-mali na taro anu. Iye, iye. Iye, tataja nasa siapa lo kami ke sita? Iye, iye. Assalamualaikum. Wah, lo gatti ni surung tu, Ustaz. Aga tu parellutta? Anu, Ustaz. Kan Doni. Iye. Pole ka sibawa sahabat e, massuro bolana Petta koro he. Na mararajiwi tu urusan, Ustaz. Na sahabat de nelo masabbara. Makkedani sanro sisenni. Wah, lawan marippe. Iye, lawan marippe, Ustaz. Makkeda sanro sisenni. Na pole ka mita Doni sanro. Pole bawi tu, Ustaz, Pak. Pura janci na. Iya. Wita sanrona koro, wah, mangatta sanrona mopo diturungi. Pekko kira-kira, Ustaz, webbing sisa sahabat lo ko ye, meki sita. Ya, webbing sisa ba, tetelpon ba. Iya, utelpon lagi lo, Ustaz. Halo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, udah diro tu ki mau motor di? Cewek memang ada yang tadi. Kau yang kata. Tadi siapa? Bola ni, te, tu dah cedana sas. Bang, kamu runtuh kaki. Sudah ndak, Bro? Ero inro pasang, Ustaz. Iya. Makkeda kan anggota e, boleh ki Doni massuro di belakang. Na sisi lawanna seddi mareppe apa tujuan, Ustaz? Pak ditangki 100 juta, namanya selo tona poso mi, wah, lawan awai. Makkeda daripada masiriki, di lama-lamaki cedde, di sanroi. Pekko gi, Ustaz? Oh. Alena lo masanro? Alena, Ustaz, ni ya kasi nasuro, Pak. Sahabat e. Selasa de lempa dui, dui nilo ye. 100 juta di. 100 juta, Ustaz. Ya, wasa pamula nappa makkunro, Ustaz. Cedde mupele bawang. Iya lo. Tapi kan kemuka apa laleng narekki anunna? Bau, Ustaz. Tomatoanna? 100 juta, Ustaz. 100 juta? Iya, de dulu muda sendiri. De, aku Puang Allah Ta'ala pake dua tinna. Purni ke melo doang. De, Ustaz. De, de. Ladde betul nang de kesola. Apa itu abbicarangenna sanro e? Ladde makkasolang ri sesena agamata. Jaji, narampe seddi haddese makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man ata arrafan." Ya, nigi-nigi tau lokka massanro-sanro, "lam tuqbal lahu salatun arba'ina lailah." De diterima sempajanna 40 wenninna. Buah. Jadi ko massempajang ki, Ustaz? De naterima Puang Allah Ta'ala. 40 malam Allah tidak terima iyaro sempajatta. Lokka ki baro. Makkeki bawang. Tapi poko makkutanani, ditepperi ero adanna sanroe, makkeda Nabitta, "Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu," nigi-nigi to lokka massanro makkutana sanroe, nappa napattongengi ero adanna sanroe, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Majeppu kafir ini. Bettuanna nakafireki iyaro pura dipeturungnge lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bettuanna de natepperi akorangnge. Iyaro ko napattongengi. Makana tu narampe panritata, sedde kitta makkeda, tamai ri tujunna gau-gau iya weddingnge ruttungengngi agama asellengetta. Iyanaritu, iyatu assanrongeng sihir. Makkedai panritata, as-sihru wa minhu as-sarfu wal atfu. Tamai ri tujunna iro abbicarangenna assanrongengnge atau sihir, as-sarfu. Biasa tu keto dita magello, maksudnya ana sibawa tomatoanna, apa, lakkai sibawa benena, atau ke atasan sibawa bawahanna. Kedirekeng majati namitai. Itu tau magello hubunganna satu sama, ya, makanya masanro supaya masserangi. Oh, de napuji mita bahagia, de napuji mita bahagia. Wal atfu, yarega direkeng napuji tapi ero da to napuji de nanu direkeng to de nabalas pappujinna. Oh, kesina. Sanro. Ada mau puji, iya, ada mau puji. Ah, masanro. Ya, masanro. Nah, faman fa'alahu, nigi-nigi tau pigau'i assanrongengnge, sihir, au radiya bihi, atau tennia alena pigau'i, tapi bettuanna napurio, artinya dia ridho dengan perbuatan tersebut. Nasetujui, nah, nasetujui. Apalagi kalau dia massurangi. Kafar. Sebenarnya. Nasuri agama Islam. Nakenna tolak tu boleh. Wah, ini untuk telepon ustaz den, den, den. Makanya tu makanya panritata. Iya. Iya tu assanrongeng, iyarega sihir. Dena jaji sangadinna narekko pigau'i appaduangeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Dena jaji. Appadua pitu dena jaji ro sihir e. Sanro-sanro. Jadi kalau dena padua tu, Ustaz, de tentu dijaji. De tentu dijaji. Makanya itu memang panritata pertama ya, makkeda ko massanro-sanro ni atau ke sihir, ya, appadua toni Puang Allah Ta'ala. Mana aku, Ustaz? Nah, iya. Itu, Ustaz, saja ni, Pak, makkeda muka ni, makkeda mattelpon muka tu matu, atau lena telpon ki, berat pama de, Ustaz, pura ke melo doa sasumpajang. Iya, itu narampe ada sama makkeda iya tu atinna rupa tauwe. Jadi, Puang Allah Ta'ala makkatenni. Bettuanna yuqallibuha kaifa yasha. Allah membolak-balikkan. Kaya kono puilon Puang Allah Ta'ala. Jadi, melo doaki Puang Allah Ta'ala. Cedde bana pake doa atinna. Iyaro tomatoanna makkunrai dipuji, langsung massanroki. Bettuanna tennyaro sanrongnge pajaji, Puang Allah Ta'ala metto pajaji. Deda sanro melo doaki, lebih pikessinna, Pak, Puang Allah metto pajaji. Bettuanna degaga jaji sangadinna pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Massanroki yarega de tassanro. Tapi kero ko massanroni, oh, leppe toni tu agamae. Ko melo doaki, runtuni appalang. Nasaba iyaro pole doangnge pakkasiwiakki. Jaji Puang Allah Ta'ala mappattentu. Lesuki di bolata, tatobakang iro pangkauketta direkeng. Kemudian, padeceng melo doakki Puang Allah Ta'ala. Apa niro? Cocok nasu ustaz sih. Kalau anu, napole Puang Allah Ta'ala, manu jaji tu sama. Jeta ma, jeta patturennu. Makkeda tadi lo soro 100 juta. Puah, ini lo sok baca de ro soro tu, bagaimana ha? Mau tak cedde bawang. Napabali atinna langsung. Ya itu betul, anu betul semangat. Semangat aku ini. Nah, 100 juta. Ya lo, Ustaz. Telepon tak bener atau tanya anu. Tekas ya, sebetulnya kalau aku. Halo. Iya, iya. Waalaikumsalam warahmatullah. Petu-petu sadatta. Mataseng? Jolo, jolo. Mataseng? Alhamdulillahirabbil alamin. Baik, dirampe-rampe mettoki. Iye, sibawaka, sibawaka e. Iye, iye, bah, Cina ulah tu, Cina uloka. Iye, makasih banyak, makasih banyak. Iye, assalamualaikum. Wih, masya Allah, Ustaz. Kada memang, Kak. Maka nasa ko maciru mo nasa anunna, pattujunna. Lokani lalo menasa memang kasi te pemang. Iyaro naseng anu de menre matu pi dipercocok e. Alhamdulillah. Ustaz. Ada film do, Ustaz. Wih, wih, masih ilmu asal dia, Ustaz. Ketemu dia asal di. Anguji pale. Anguji no. Tolong kami sita. Bah. Makasih banyak, Pak Ustaz. Wih, nala de, Ustaz. Telo doang, Ustaz. Alhamdulillah, insyaallah.